Parey kouma paster ti pe dir, pese la, Bondie pardone li, me konsekans la, pou bizin peye. Zot pe konpran mwa la? Me ki arive de nos jours? Sa garson ki ti tipti, pa ti pe met linz lor li la. Ti pe marse, pena savat, ti pe mars enn bon longer, hein. Pa ti asiz dan lakour la, non. Sorti lor sime, ale, on dirait, me pa bon, pa prop, se dan site. Kan mo koz avek li, pa ekoute zordi, ou kone, mo krwar sa ki gagn, inn ferme, mo krwar sa trwa fwa prizon. Mo krwar sa, tou so karyer inn fini dan prizon. Vre? E pa ekoute. Pa ekoute. Hein. E leskoler pran plas, me panse, mwa, dire, mo pe montre enn bon prinsip pou zanfan, parski ki fer mwa, mwa enn paster. Mo la pou montre ou, pou diriz ou, pou bann bon kote. Bon, vwala. Se sa, enn paster. Si ou pe fer kiksoz ki pa bon, dir ou, e sa li pa bon, fer sa koumsa. Vwala. Fer ou pran bon direksion. Vwala. Bondie pa kapav kontan mwa plis ki mo bann frer, mo bann ser. Amen. Amen. Mo trouv sa drol. Mo ena trwa zanfan. Mo ena de tifi, enn garson. Amen. Enn sel garson. Me mo pa gagn okenn traka avek mo bann zanfan. Bon, vwala. Mo garson osi, mo pa gagn okenn traka. Mem kan nou al, parfwa, mo ena bann fami ki pa konverti, kan nou al dan bann fet koumsa, enn moman done, mo ti gagn traka, mo tifi, mo ti akonpagne mo tifi avek mo garson pou ale laniverser. Laba, laniverser laba la, tam-tam, sa, se la ki pou arive. Mo tifi dir mwa, mo kone pa, mi se pa ki ti ena loto sa zour la. Mo ale, me to bann gete, zot pe asize, bann la, bann kouzinn pe danse, lot pe, vini, vini danse. Non. Pa asize, non. Ou trouve? Alor, sa, lafason kouma ou elve zot, e koumsa, lafason ki ou elve ou zanfan, ou anvi elve legliz koumsa. Amen. Amen. Nou bizin ena, nou bizin poli. Kan nou koz avek enn kikenn, fode pa ki nou enn kikenn agresif. Amen. Mem ou kone ki ou lennmi sa, servi lamour avek li. Amen. Petet ena kiksoz ki li pa kone, li pa konn lamour. Petet li pe panse dan sa fason ki li pe fer la, li bon. Ena ki pe al priye bor lamer, olie pe priye pou priye pou legliz avanse, pe priye pou vinn kritik mwa. Wi? Fransman, mo konn sa. Mo fer mwa dir mo pa konn sa. Mo fer mwa dir mo pa tann nanye. Vwala. Me touzour, mo kontign priye pou li, fer li konfians. Parski ena kiksoz ki pa ankor arive konpran. Vwala. Tre inportan. Me pa modi, Labib dir. Napa kondane, Labib dir. Nou, si nou dir Dieu est amour, nou pe sarye Bondie dan nou lavi, Zezi Kris abit an mwa, alor ki natir mo bizin ena? Mo bizin ena lamour, pasians anver mo frer, mo ser, malgre ki li pe fer bann kiksoz ki pa bon. Me lafason ki mo pou manifeste, azir lamour avek li, li pou transforme, li pou sanze. Mo pa atann ki mo dir li, "E, to kone, to ti pe trair mwa, non? E, to ti pe fer sa, non, mo pe met, kouma la? Petrol dan dife la." Vwala. Non, okontrer, mo fer mwa dir mo pa konpran nanye, mo pa trouve ki Zezi li dir, e sa travay ki to bizin fer la, Zida. Fer li vit, vit, hein? Zot pe konpran mwa la, frer e ser? Me nou bizin koumsa. Amen. Nou bizin koumsa, nou bizin ena sa santiman de Zezi Kris avek nou. Zezi li dir, sa pep la pe onor mwa avek zot labous ek zot lalev, me zot leker li lwin de mwa. Amen. Kan nou get bann kikenn ki finn mars avek Lesegner dan Labib, kan nou get bann kikenn, tou, pena personn ki sap par la. Tou finn pase. Tou. Pier ti ena so diferans dan li, me kan sa nat la pe desann, Zezi dir li manz tou. Zezi dir li manz tou sa bann zanimo ki tourn lor la la. Li dir, nanye okenn kiksoz inpir finn rant dan mo labous. Pier reziste. Me enn ti moman apre, Korney, Korney avoy so bann serviter fer apel li. E ou kone sa lepok la, bann kretien ti al rann vizit zis kot bann kretien. Vwala. Me, kan Pier rant kot Korney, ki li dir? Pa deklar pir, pa deklar inpir seki Bondie inn deklar pir. Korney prezant devan li, prostern li, li dir, "Non, pa prostern twa devan mwa, mwa to konpagnon de servis." Vwala. Pa prostern. se pa, mo enn om parey kouma twa. Mo enn om parey kouma twa. Vwala. Alor, li inportan, frer e ser, ki servi Bondie, mars avek Lesegner Zezi, fransman. Ena bann dimoun, parfwa lor sime, zot irite, zot ena bann karakter, enn lot fer enn erer devan zot, zot eksite, vwala, mank pasians. Alor, non, pran ti letan. Parfwa, si enn lot blok sime la, me prese, ou pe ale. Non, les ti letan, pa bizin ou enerve. Vwala. Ena sorti dan loto. Ti enn frer avek mwa, mwa lekol biblik, pou li. Mo pran motosiklet, li sers motosiklet prete ar mwa. Mo prete motosiklet. Enn lot pas devan li, li pas devan li, li fer enn bann aksion ki pa korek. Dir ou sa frer la, sa, mo dir li, frer, frer, e pa fer sa, e nou ale. Mo bizin tous deryer. Dir ou li pe sap lokal, dir ou li pe eksite, ki so fer la, so fer la, si tet brile li isi. Ayo, papa, oh. Ebe, bon, vwala, frer e ser. Me sa bann kiksoz ki nou bizin pena, nou karakter. Ou kone, avek Bondie, ena kiksoz ki Bondie kraze dan nou. Kouma mo ti pe dir, kouma sa rezin la. Vwala, nou bizin kraze. Nou bizin gagn kraze. Amen. Tan ki nou pa kraze, vreman, nou pa pou trouv sa bon kote la sorti. Nou bizin kraze, frer e ser. E la, tou dimoun pou, mama. Zordi, sa, koumsi ou met li dan enn preswar. Hein, kouma kraz rezin la, bizin kraz ou koumsa, kraze, pran dan enn preswar. Zordi, rezin, partou dimoun pe tap lalang, pe kontan. Vwala. Dimoun pou satisfe avek ou. Kan ou pas dan sa preswar la. Krwar mwa, frer e ser. Aleluya. Akoz sa mem divers eprev, Zak pe dir, pran li kouma enn size de zwa. Divers eprev. Ou fek sap dan enn lot, ou tom dan enn lot. E zwaye. Amen. Rann gras Bondie. Amen. Ou fek sap dan enn eprev la. Enn lot kalite eprev. Me kontigne, Bondie pe form twa pou elev twa. Pena personn, pena kiksoz ki vreman, zordi ou trouv bann bel, bel batiman, dakor, wi, nespa vre? Gro, gro labank, non? Eski ou konn so fonder? Hein? Ou kone kalite piloti inn apiye, inn desann, desann, desann pou kapav mont sa bel batiman la tini? Vwala. Si ou anvi vreman Bondie servi ou dan bann pli gran dimansion, ki kantite ou pe imilie ou? Examinn oumem. Ki kantite ou pe kapav imilie ou? Lavi kretien, tou sinpleman, pa sinpleman nou sante, vinn legliz, aprann zwe lamizik. Non. Sa zafer ki nou pe dir la, li bien pou nou. Parski nou pe viv, Labib li dir, nou anvirone osi enn gran nie de temwin ki lepese ki li fer, li anvlop nou si fasilman. Lepese anvlop nou si fasilman. Ki lepese kan apot Pol li koz, lepese anvlop nou si fasilman? Ki sa pese ki li pe koze la? Linkredilite. E Zezi pa kontan linkredil. Akoz samem ki li dir avek so bann disip, bann ras inkredil e pervers, ziska kan mo pou siport sa? Zezi pa kapav siport linkredilite. Li pa siport linkredilite, pa le krwar. Pa kapav siport sa. Amen. Amen. Alor, nou bizin vreman, frer e ser, ena sa leker krwar. Nanye pa inposib. Li tre inportan, frer e ser. Get bann, li dir, konsider bann evennman, bann eprev, amen, bann eprev, aleluya, kouma enn size de zwa. Get sa kouma enn size de zwa. Sa kikenn la pe vini persekite ou, li bizin redwir ou, get sa kouma enn size de zwa. Amen. Me kifer mo pe dir ou sa, frer e ser? Parski dan nou, Zezi finn fer enn deal lor la. Mo pou avek zot toulezour ziska lafin. Amen. Kan Zezi avek nou toulezour, ki traka ki nou gagne? Patron la met deor, Bondie ouver laport. Bondie ouver bann laport. Amen. Bondie dir, Zezi dir, fer mwa konn to bann bezwin, mo pou donn twa seki to leker dezir. Pou fer Bondie konn nou bann dezir.